Bjp bosorate jayakhai ka जोंना रेगा जारिया अनुमति खालाया मंहा दिनै तांगै तोयै जाननाय पानि अनुमति ग्रेट माने जासिनि गावखौ बुखौ दिनै रुखि सुखि उंगैबो नों गावखौबो सालिया काना गासमेन दिनै नवा थांथुयो 5000 रां बिनायनो साना गावखौसो काहाङा तुगै साया आं तमानि बरनि रतुं दसना आनि जेलांमा सुबिदार काहांना आं मानायना हानि बना Bjp न यागा गै Tipramotha गो फायोगा आगे बang Tipramotha से बराबर फिजल गई आबाद Bjp मा थांगा ताका आबाद आं Tipramotha ya kare Bjp thangman karon ba aro wa tok pon rang da mano nisi thangle norok ni teitam tong ba mai kofuni tok hakai norok no hinu ayang uyang yang pheke yang thango ayang uyang yang thakai yang thango ayang kri hinge yang phayo ayang mana kri hinge yang phaisi kota hinge yang maya fruka ayang mana ni thango norok haisible norok hai mai kofuni tokha amo hai tang di jibono phano je japhan party phan khlai di norok asuk manna ni bagui hinai ke party phano asuk norok no burung ri maya norok je jaga tongmani abo hin tongdi je jaga chao a jaga chadi hinge aboni bagui norok no sana musungo mai kofuni tokha tangdi mai kofuni tokha je sapang di norok kunu kamo phano sugetai je sa party phan khlai di Bjp phan khlai di Bjp tongdi CPM khaiga CPM phan tongdi Tipramotha khaiga Tipramotha tongdi hinge tam nile Tipramotha khai tongman norok ayengo thangui tabuk rokhlai rojak maya ngui maya ni saisi mantongo hangkai tahini le thangba hambai ang borong kongna asung sana musungo Hello guys, this is from Kaham Dol Rock. Kasang mani umma asu dini satung payatin se satung bashu. Kasang pun angge asu ribung kantong mesang. Tebo farsa sumui video khlai di gaji kasang ma bahamo tebo bara kani video khlai di pus maso ekdom hangrani jorao gaise 2026 ni masangu norok hai bororo 2026 ni style ni norok no bui saimano buji khada abo bui saimi hangkai ang saikhnarika abo se 2026 ni style norok ni bagui lachina hinyarok obo hai reels video khlai farsa sumui tai kasang mani saimenya pus maso se kasang ma saimenya hangkai bomo hai gandi kathung bri rong hna nainai di khajana tahukte bhukso morok থাকলেও বলে সুবাসিকে ভিডিও করলেও বলে এত ভিডিও করিকে তো কি বাল করমু সুদাসুদি করমু নি ফাক করে সোনার মধ্যে সোনাটা তো এমনি ফাঁক থাকে সুদাসুদি করার লাইগা তুই কি সুদাসুদি করলে কি মজা বেশি নাকি হ্যাঁ ভিডিও করলেও সমস্যা না করলেও সমস্যা হ্যাঁ ঠান্ডার মধ্যে সুদানের ফুডের ঠান্ডার মধ্যে বাসি না ভিডিও করুম কেমনি সুদাসুদি করতে পারি না ঠান্ডার লাগা হ্যাঁ আবার ভিডিও করমু কোন দুঃখে কাম নাই নতুন বছরের সময় সুদাসুদি করতে পারি না Bador masni swima tam saka norok nai mankhana jotono khajani tahukte bukjong nainai di bador masni swima buphabai ma thuya angoi chuda chudi khainani hinai saitongkha bukuk sitra sawi তোমার বাবার কাছে তুমি ঘুমাও তোমার স্বামী লাগতো না তোমার স্বামীরে ছাড়িয়ে দেও তোমার বাবার কাছে থাকলে ওইব তোমার বাবার কাছে রাত্রে হইল ঘুমাবো সুদাসুদি করো আসুদা বেটি হামবাই অমহকে 2026 ফাইমানি স্টাইল ডান্স 2026 হ্যাপি নিউ ইয়ারনি স্টাইল ডান্স মরক রি উরনারক চুমুই তেই রিসা ফারাসারক তৈই রি ফারাসা ফান বগুই মুসাইমানি দিবা obo hai rokai musawi lasima sisarok kunu bongthani krei mobri rongni sago borong thani lasima butui saimania morok enjoy khlaikai dress khlaikai viewers ni bagui simise borok obai khlaiu gete gese norok oro nugman khana mobri hinke happy new year 2026 faimani potapolok khlai dongchu chuang nangui phegi enjoy khlaiui tabungni bwrui boslok rongno tamono wansung mansinai tamono babi mansinai joto se chuang nangui potapolok khlai tongo gai chalan chlaisi laijak chala boslok chlaisi laijak obri rok gai tai kaisa norok oro nugman khana mo hingke push mas ni jora se viewers ni bagui ri farasa chumui kanui borok dressing change khlaiui phunugui tongo reels video sanamui gai borok ni bagui tamno sasinai buma bufa bongni kaka pi si jotono nugnai ble obahai video sanamui dakha hingke social media video dakhai to joto borok no nugu abo borok saimanya diba gai borok ni thani lachimani krei
kirimani krei borong thani viewers ni bagui simise borok obai ke video sanamna nango tei kunu ye morong thani mukhango kali sikrei pura lachia morok pura behia sana thanga ge rendi hai jiklai tongo rendi hai borong rendi jini hinmano buji kada pura morok atijak ge norok oro nungman hana tai khoroksa ri pharasa kanui kwcharo ri kwrui khlaiwi video khlaiwi reels video sanamui dancing dance rimani hingke borok ni bo kaisa wansuk thai tongo ang o ke phunu hangkai viewers manai o ke phunu hangkai viewers barinai rang besi besi barinai ni borok phunungmani sible moba obo joto borok no saimano ge nainai di norok tei kaisa o jagao morong ni bagui khe long pant tai phalmalia bazaro pura long pant engko pura down kalai thangnai morong bagui long pant tai nanglia karon ge farasa bon kijing bijik se jodesto Norok anoro wak busa painani musungkai paifebedi anoro wak kotoma jar busa tongo Koi keji kana jar? anoro bosor kaisa ono 200 keji rokao ekdom busabo koto se abo nogo wak busa nanghe naibedi phu ekdom jat kaham phu kabang khe bau ebe jat kaham kolomui bau 300 ta rok 1000 rok salo bai mano bo bosor giani si nor jotono thangni naibedi binaro ebe jat kaham wak mo wak ma belai jat kaham binar thangui nor naibedu jotono ebe thangni naibe je tiprani borok jotono thani tipra hasen borok binaro ebe wak ma kaham mo jat bo kaham busabo ebe kabang hairu masa se 400 kg 1000 kg rok phun bin mo thangnai bidi hambai jotono yang satcek sumui foto ni shoot kanai pal survive tijak gang ketam susan na chokja gang ba yang koi bo sajak gang ke beri sitira pano sikling gang ke propose banyak kamu tabu hajara rogo se chalarong no naithukjagui shortcut kanui mosbut khe belt thubui chosma thubui ekdom mosbut khe phaimani nugui tabuk chul pagliu mon pakina hangkai tahinale kaijakba kaije tong hangkai tabuk man khambla o naithok no nugui hamjak man khambla bwsaitong tak bwsaitong ti batai bor hamjak mansinai abo emni khaito khari thangmanko buiteba kwbangma khari thanai tongo obo hai naithok jaglaiwi bwkhamani laiwi bwkha bujilaiwi kharnai ba khari thango chul paglai mon pakina abono hino buji khada hambai emni khai buri bo chakla kala nang tongkho nono jesapon talangkho mukhang bo milik ngui naithok nung tongo mane naithok nung nugo aboni bagui nono bui talango tawan ri nung kaham kai nung thangmano kobuni chalarong nono talango ni ada nung tawan sukdi ta kapdi kaham kai tongdi nung hambai।